myja te ręce. Niech jest. Uwaga, oficjalnie myja tu Lux jaja. Proszę Państwa, tłusty czwartek, Bytom, Górny Śląsk. 10 lat w tym roku mija, proszę Państwa, od legendarnego śląskiego kebaba. Tu w tej kuchni. My wtedy jeszcze nie byliśmy tak piękni jak dziś. Nie. Tu się otoczenie trochę zmieniło. Dojrzaliśmy. I dzisiaj, Dawid, proszę pokazać tu główne, prawda? Proszę Państwa, takie bułki 30 ponad centymetrów. No, jak wiemy, oczywiście zaznajomieni jesteśmy z takimi rozmiarami. 30 centymetrów to jest mało. To jest Tak, nic. to jest nic. Ale czemu 4 bułki, Mikołaj? Historia. Historia jest taka, że złożyłem zamówienie w jednej z bytomskich piekarni, aby upiekli wielką bułkę burgerową. I upiekli pięknie, ale pomyliło im się i upiekli 4. Tak, ciekawostka jest taka, że jedna bułka kosztowała 20 zł. Także, żeby ten film się spłacił, Łapka w górę. to musiałby mieć chyba z 500 000 wyświetleń. I to jest pewnego rodzaju ten portfolio. Czyli to Będziemy będzie portfolio, do jesteśmy portfolio. gotowi na współpracę, prawda? Tak Ej, jest. nie wstawiaj tego, że jestem taki głupi, stary już. A, dobra, co będziemy robić, moi drodzy? No. Bułka ponad 30 cm. Jedna pójdzie na dół, druga pójdzie na wierzch. Taka jest wizualizacja. I pomiędzy, prawda, możecie sobie zwizualizować mniej więcej tak będzie to z pomidorami. Ale pomidory, albo po naszemu, Tomaty. A czy to są te, jak to się mówi, bawole jaja? to nie są bawole serca, to nie są bawole jaja, to są malinowe, bo powiem wam, malinowe są miększe i to trochę lepiej działa z tymi, nie? Ale teraz tak, cebula, albo inaczej, cwibla, Cebula. czerwona, bo przede wszystkim ona nawet wizualnie będzie widoczna bardziej w tym burgerze. Sałaty, proszę Państwa. I teraz tak, zwykła lodowa, mamy też sałaty bez loda, czyli takie ala rzymskie, różnego rodzaju perforowane, boczki, albo inaczej Bacon. bacon, może być bacon. Kevin. Cheddary, sery, do tego O i teraz kilka kilogramów wołowiny, a to opowiem trzeba wam, zliczyć. no, 700, 700, 1400, 1400, 1400, 1800, 1800, 2200, 2200. 2600. Kto da więcej? Ale wszystko nie, no wszystko 2,5 doliczone. kilo pikle. A, no ogóry. Pikle, czyli ogórki takie słodkawe. Tak, I teraz tajemniczy, najlepszy na świecie sos. I tu warto sobie zapamiętać. Sos a la Big Macowy to jest taki, nie do Big Maca zbliżony. Proszę ja Ciebie. Majezon, musztarda ostra. Saperska. Ogóry kiszone. Woda też jest potrzebna z ogórów. Cebula. Tam mam takie małe te szarlotki, prawda? Pieprz, sól i uwaga, cukier. No to jest ten element na tłusty czwartek, cukier. Tak jest. A i Mikołaj, pamiętaj, żeby tego dużo zrobić. No to Bo mam całą... Nie, bo chodzi o to, listę że taką. będzie trzeba 2 warstwy pomaziać. To bym był za tym, żeby na tej krawce wypiec. Pierwsze mięso. A to dopiero początek. Kilo. No, musi Już być. wiemy, proszę Państwa. Musi być. Ty i teraz, a my mamy rękawiczki. A bo dobra, niech dupa wam pęknie. Słuchajcie, to jest 100% wołowiny. Znaczy my nie wiemy, czy to naprawdę jest wołowina, ale wygląda przynajmniej. Tak jest podpisane. Było 2 razy 700, to jest 1400 i 1400. to jeszcze jedną paczkę bym dał. No To to nie to- pojemy, nie? To, aha, bo... No to 400 jest. No to 2-kilowy, nie, to 2200 będzie. Dobrze liczę? Nie, 2 razy 700 1400 i 2 razy 800. 2 razy 400. i 800. 2200. 2200. No to 2200, gitara. 2200 mięso. W oryginalnym przepisie, jak się robi burgery, to dopiero po obróceniu, po usmażeniu się wtedy soli i pieprzy. Tak, że niby się robi twarde, jak się wcześniej pieprzy i soli i coś A tam. ja wam powiem tak, a to pieprzę i ja to nie popieprzę. wiem. Ja robiłem je tak i... No. O, peper. No i ban. Mikołaj, wiedziałem, że chcesz mnie zasabotować. Dzisiaj pułapka. To od dołu będzie jałowe. Ale przecież ja to w misce nie... Ja bym 2 dał, no to damy. Dobra. Z salmonellą? Dobrze. Tylko. Dodawaj jeszcze jedno jajo. To było ostatnie jajo. Kurde! Widzisz, tyś nie Mikołaj. przewidział.
To już teraz... Ale jeszcze przed chwilą nie chciałeś w ogóle dawać. To jedno to, jest ale akurat... fajne, ale jaka... Ja wam to dam sobie asymry. Tego Dobra. to bez No przerwy. to co, moi drodzy, wykładamy to. Hops. Dobra, patrz ile mięsa, tu jest 2, przecinek ile? 2200. 2200 mięsa. Dobra, to teraz tak, Mikołaj. W to mięso wrzuca ta kapsla. Niespodzianka. Piękny. No. No, powiem wam, nigdy nie sądziłem, że będę czegoś takiego dokonywał. Bardzo erotyczne uczucie to jest. Erotyczny piw-paw. I teraz tak, trzeba zrobić większe, bo ono się skurczy. A sąsiedzi pomyślą, ale erotycznie dziś spędzają tłusty czwartek. A co to, rolady? Ja zrobię, że będzie... A w ogóle czy to wejdzie na hopę, to na ten ruszt? Aha, pusto się, no. Słuchajcie, teraz tak. Jak wykonać ekwilibrystyczny przewrót? A! Mikołaj, to się... No akurat. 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 Taka ta nie większa. I no teraz tak. No to powodzenia. Czekaj, a może we dwójkę? No nie, bo to się da. Jak to czulnie na ziemię. No, i no teraz tak. I co teraz? Czekaj. Kuba, bo to jest tak duże. Nie, bo tam jest paczka, tak. Mister, it's huge. No. Nie? No teraz tak. To by trzeba było dociść, ale tego nie dociśniesz. Dobra, to będzie raz, dwa. Okej? Gotowy? Co znaczy nie wiem? Ty masz być zawsze gotowy. A dobra. No. Mikołaj, się nic nie bój. Jak coś, to skoczymy szybko po mięso jeszcze do Biedronki. Dobra? No. Gotowy? 3? Nie, no nie. Asekuruję. Ale nie, no. Uwaga. Ale to będzie raz. 3, 4. Ale pierdolę. O, no i proszę. Brawo, brawo. Ja daję folię, żeby wiecie, tu łatwiej było umyć. Dobra, teraz tak. I teraz... Widzowie, co na to powiecie? Styknie takie? Na dwóch? Czekaj, no tutaj trochę jest... Tu, widzisz, o co chodzi? Ja już nie kombinuję. Dawaj, otwieraj piekarnik. Włazi. Mam tam majtki, żeby bana nie Nie, no dostać. po co? No. Zawieram. No. Docukrzyć, do cebulić, do nie wiem. Według mnie jest... Dobra, zostawiam tam myszka. Lepszy the besta sos, proszę Państwa. Majonez, musztarda, cebula, ogórek, woda z ogórków, cukier, pieprz, sól i ogólnie jest wspaniały. Jak ktoś w łóżku stracił ten tak zwany czar, Prys to trzeba się wysmarować ulubioną rzeczą. Jak ktoś lubi Nutellę, to nutellą. Jak ktoś lubi Big Maca, to grip. Mikołaj, a powiedz mi, czemu kapusta... Wytłumacz to gorolom. Czemu modra kapusta nazywa się modra i czemu ma taki kolor, a nie inny? A czemu ma taki kolor? Bo Tapon Buczek zrobił, żeby taki miał kolor. Takie wokół. O, ja już widzę to. Ja już to artystycznie muszę, Mikołaj, dopieścić. Kupowaliście kiedyś takie, bo to jest akurat z Lidla, z tego, z działu amerykańskiego tam, nie? Tygodnia. I są te pikle. Ja wam powiem, one smakują... Pokano. No takich my w domu nie robimy, nie? Bo one są jednak tak dosłodzone. Nie wiem, No. czy miodem, czy cukrem. No a to... Albo jeden mówią. No bo ta jest taka. Ta jest najlepsza na pewno. No. Nie wiem. I teraz Chyba, jest że pytanie. na spód. Że tylko lekko... Nie, na spód musi iść, żeby do niego, wiesz, tam No na to sosik i wszystko. nasmarować i tym. Żeby nie była taka ruba, ale górę bym zostawił w całości. Całą. Czyli tak kapelusz bym dał No na to- górę, nie? Ale to może ta nie na górę, bo ona jest taka trochę To dajmy... A wklęsła. one wszystkie są? Następuje cięcie buły. Dawid z precyzją kasiarza obrabiającego kasy Banku Narodowego. Jakbym
żgoł, szyba. Dobra, Uwaga. teraz tak, to nie jest kapelusz A tam na puste. górę. Nie. O, ale ładna, taka nieoszukana. Patrzcie, tak wygląda. A ja to specjalnie taką cienką zrobiłem tą górę, bo to będzie tutaj ładowane, a potem będzie przykrywane tak. Ja. A tu w tym momencie deszcz tropikalny tłuszczu wytapiającego się na blachę z dołu. My się potem natrzemy tym tłuszczem. Operacja Kriza. Cheddar. Uwaga, aby uniknąć poparzenia parą. Oho! O kurde! O kurde ty! Co to za zamach? O! O! Styknie. O! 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 Ciekawe ile kalorii w tym będzie łącznie. Panie! Najmniej ze 10. Pięknieś to. Jeszcze jeden tak na... Jeszcze jeden? Na zaklepkę. O! O! Jeszcze? Tu poprawię, bo tu jeden tak spadł. Żeby on się nie lał potem, bo... Żartowałem! Dobra, myślę, że styknie. Dobra. I do zobaczenia. Pełna moc! To jest sos a la Big Mac, Big Mac. ale Silesian style. Tak? Tak jest. Dajemy sosiwa. Dajemy go tak, trochę jak sos na pizzy. Kurde, ale to są ilości, nie? No. Patrz. Oho. Proszę bardzo. Czyli zdrowe będzie. Będzie zdrowe. No, Nie sądziłem, ej, zawsze chciałem takiego burgera zrobić, powiem ci szczerze, no. Zawsze chciałem takiego bydlaka tutaj stworzyć. Cebulę. Dać, bo jest tego wszystkiego... Moi drodzy, cebula. No, wygląda... Uwaga. Uwaga. Poważna O kurde, panie. Ej, to mi daje taką popieprzoną satysfakcję jakąś. No, ja się też bałem, żeby nie był taki niski, ale będzie taki... Będzie Przerywa taki... coś. Akurat. Co? Cebula? Cybula. Kurde, Takiego jeszcze nie widziałem. Ogórki, no tak, pikle. Uwaga! No i teraz można. O! O kurwa! Tak prezentuje się bydlak Giga Burger High. No myślę, że rekord tutaj lekką ręką padł. Nie jeden. Niesamowite uczucie to jest, powiem ci, Mikołaj. Nie sądziłem, że coś takiego będę... Że dożyjemy tak pięknych czasów. No, wchodzi delikatnie. No. A tu aż się leje. O kurde, Yeah. panie, patrz to. O kurde, panie, jaki bydlak. O. No tam Ale trochę jaki- mięsa jest. Ale jaki równiutki, idealny, pięknie. Dobra, o, to Taki maciupki. Ty, ale ile w takim kąsku może być mięsa w takim kotlecie? jak to... Jak się za to wziąć? Chyba nożem i widelcem, no bo ja... Nie no, powinniśmy tak jak świnia trochę zjeść. Ale to nie ma... No to ja wam pokażę, jak to się robi. Mięso jest ok, sam raz. I ser się ciągnie. Niewysuszone. Bella ciao. Bella. Fantastico. I ten sos jest bardzo dobry. Proszę Państwa, bo tu nie ma o czym gadać. Czeknie z mordy, leci się... No wyszedł po prostu... Wreszcie żeśmy spełnili nasze kulinarne marzenia. Gratulacje. Gratuluję. I polecamy zrobić sobie takiego w warunkach, prawda, domowych. Ten film musi zarobić na tego burgera i na te bułki. Także poproszę o lajki i... O Jezu, ależ aż mnie przytkało. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie. Pa, pa.